Sukerta, kamangun Bratadika. Ya, to nimitaning ulun wenang maweh kane kandang swarga. Ayo, yen kenten kadi baos Batara, jantos dumun. Titiang jaga nakenin ipun I Lubdaka. Hei! Lubdaka. Dugas caine maboros ka tengahaning alas. Menek cai punyan majel. Tawang cai dugase peteng ento. Panelung 14. Tawang kita tilem kepitu. Tawang ci Batara Siwa nangun yoka di tengahing danue tawang ci. Apa cai gelem paling menek kayu bila? Ora lawan Sang Hyang Yamadipati. Ratu, Batara, Sang Hyang Yamadipati nunas wila. Asapunika taler Ratu Batara Dewata makasami pamukya Ratu Batara Siwa. Wateking kala Yama Bala makasami. Ampurayang titiang purun samatra matur kadi pataken Ida Sang Hyang Yamadipati. Ratu Batara Nawa. Wiakti duk titiang wenten ring kayu bilane. Titiang nenten uning dahina punika pangelung 14. Tilem kapitu. Napi malih Ida Batara Siwa mayoga ring telenging danu titiang nenten uning, Ratu Batara. Sakéwanten mawinan titiang menék punyan bila, duaning titiang mapagarangan idup, Ratu. Yén titiang pules peténten buung tiang dados tetadahipun singa, dados tetadahipun macan. Mawinan tiang menék punyan bila. Sambil titiang menék don bila tetujon tiang anggén titiang ulah kiap, mangda titiang ten kiap. Yén titiang kiap maka sinah tiang ulung, yén tiang ulung tiang maka sinah ketadah antuk hiburan, boya punika kabaos salah pati. Nista kocap manusa liang sapunika, Batara. Ratu Batara Siwa sampun kirang Batara. Ipun sujatiné tan nawang punapa-punapi, pules ring punyan bila. Oh, ucap sira Sang Hyang Siwa tan walih. Sigra! Cening, Sang Hyang Hyang. Wah, kakeda telingan, ring mana kena ring Sang Hyang Siwa. Saja buka raos déwané, saja buka atur iya Sang Lubdaka. Yén ana wong akarya, bumi bakal nawang utan akarya, akarya ngaran itu. Yén ada nak magaé sing rasang uga dia magaé, to sujatiné nak magaé pasaja. Yén ada nak mayasa, yén ada nak mayadnya, sing rasang ragan dia mayasa mayadnya, kéwala ngadéné keselamatan, ngadéné kehidupan. To ané madan anak magaé pasaja jeneng. Yén ana wong tan akarya, bumi bakal nawangnya akarya. Ada jani manusa tusing magaé, kéwala rasai bané paling magaé, kanti nitik tangkah. Maling druén bumi, anggona dalih bakal memakmurkan rakyat, ngrahayuang bumi. To sujatiné manusa tusing magaé. Tujana nista baca manusa ané buka kéto. Yén Sang Lubdaka, sujana luwih baca manusa. Apa buin? Iya jejeh mati, iya jejeh ngulah pati. Déwa kadén nawang, né madan Atma Kerti. Uling di mara manten, manusané nganti ngelah panak kanti lekad. Telung bulan, bulan pitung dina, masangih, kanti iya mati, ngelar, iya madan yadnya. Iya nikalane mabakti, ngucapan, Om Atma Tatwatma Sudamang Swaha. Apa to artine, Déwa? Sing jadolin artine to ngrahayuang Sang Hyang Atma. Mawinan ngajaran Atma Kerti itu patut iraga ngrahayuang Atma, uling di mara manten, kanti lekad, kanti idup, kanti mati. Yén suba iraga demen matirta yatra, masuci laksana, ngraos luung, mapaminakané melah, makaryané melah. Agung Rahayuang Sang Hyang Atma, marasa Sang Hyang Atma ada di linggih Ida Sang Hyang Widi. Dehi dewalaya prokta, to ané madan atma marasa ada di swarga. Mawinan utama-utama pelaksanaan ia ilunglaka patut ia baan swarga. Méné yén ana manusa marikanang mercapada, anilu tingasang lubdaka, anyiwaratri, anglarang kalikanang, jadina mona puasa brata tapa punia. Wenang sih amuliakan swarga. To kemawinan, to nyén I Déwa Padem Kejang salah tampi. Tiang ngidih atmané lubdaka bakal bangun ira swarga. Ratu Betara, yén asapunika kadi ketil pawecanan Betara, aksamayang, aksamayang, titiang Sang Hyang Yama, kengkara Yama bala makasami, durus Betara mapica swarga ring ipun. Lubdaka dalah tampi. Pelih, wah, manira ngajak anak buah manira. Inggih, ampura taler Betara. Yén mangkana wantian suka ditu asira Sang Hyang Siwa. Surapsari, surapsara sedaya. Enak metaken atman sira Sang Lubdaka. Sungsung marikanang gayot, wékatan sira swarga. Uri mangkana ling Sang Hyang Siwa wantian suka wateki Widyadara Widyadari muang déwata agi mawe swargan lawan Sang Lubdaka. Singgih. Dengan menjalankan mona, upawasa dan jagra, catur dasin kresna paksa mangga masa, atma Lubdaka menuju surga, menapaki atma kirti, jiwa sida parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Punika atman sira Sang Lubdaka.